selle hooajaga on nüüd nii, et kolm võistlust on meil peetud, kõik nad on siis orienteerumise sarjas toimunud ja hetkel siis oleme selle hooaja esimesel ringraja etapil. Neid on samamoodi neli nagu ka orienteerumissõite, kokku on siis 8 võistlust käesoleval hooajal. Oleme jõudnud tagasi nii-öelda vanade sulgede juurde, et toimus etapp Saaremaal üle 3-4 aasta ja siis oli eelmine etapp oli Turbas vanadel Turba mudakoonu aladel, millest on, ma arvan, viimasest etapist on juba ikkagi üle 10 aasta julgelt, aga võistlejad olid rahul ja tundub, et rajameistrid said oma asjadega ilusti hakkama. Ja nüüd orienteerumissõidus siis on pikk paus ja viimane sõit siis oktoobrikuus on siis juba Ida-Virumal siis Sirgalas. Aga ringrajo eks siis nüüd läks siit käima ja on siis suve kuudega siin ütleme no september ka sisse neli etappi ära, et täna Jaanikesel Valgamaal, siis järgmine etapp on Läänemaal Nõmmemaa külas ja pärast seda siis juba Klapperjaht Lagujal. Ja viimaseks etapiks jääb siis ka Läänemaal seal Pangakülas, siis on nagu sarja viimane võistluske. Ja sel hooajal võib-olla, mis veel huvitavat, et katsetame siis teha ka ühe rallireidi võistluse või ühistreeningu laadse sõidu. Seda siis samamoodi siis seal Sirgala siis ja Narva karjäärides ja seal ümbritseval siis kaitseväe polugonil. Jaanikese kuningas toimub seekord siis kolmandat aastat. Tegelikult käis suur ettevalmistus juba 4 aastat tagasi, aga teata tuntud tõvetõttu jäi meil see üritus üldse ära. Ja nüüd on ta saanud niisugune väike traditsioon. Et olen võtnud sellise stiili, et üks aasta sõidame siis päripäeva ja teine aasta siis vastupäeva. Ja täpselt raja tegemine koos siis kohaliku haldusjuhiga Rainiga me teeme ühe luureretke kõigepealt. Vaatame, kuidas tundub, muudame natukene rajaprofiili. Aga ütleme, et need väljakutsumist vajavad kohad on üldiselt nüüd kujunenud välja, et see taga kraavi ja truubi ümbrus ja siis siin ees kohe kompleksi all üks kraavi lõik. Ja siis vastavalt ilmastikule siis ka seal oja ääres üks selline võsalõik, mis võib muutuda sõidukäigus väga tõsiselt, et see aasta muidugi tundub, et on kuivem aasta, aga varasemalt pidime lausa ühel aastal ta välja jätma, sest oli väga suur risk, et sinna kõik ära uputada. Ja, sul on alati niisugune kiire krossirada olnud ja paar rasket vintsimist. Et tuligi lõpuni ära kesta ilusti, et nende raskete vintsimiste peal mingid lollust ei tee ja samas kiire hooga kuskil jälle kurvist käest ära ei lähe, et niisugune stabiilsus oli vajalik. Ja tolm segas ikka palju kohe. Kiirete lõikude peal teise taga sõites ei näe midagi, võtta too maha ja et päris palju oli seda, kus praksis jäid seisma tee peale, ei olnudki võimalik minna, ei saaksid tüügäigul edes sõitma, et üldse näeks midagi. Ja teine probleem oli järjekorrad, et vintsimise augud läksid nii raskeks, et väikeste klassi autod olid ka kõik ees ja täpselt oli niisugune õnne küsimus, et millise järjekorda sattusid, et mitu korda oli, kus konkurent tuli hiljem, aga sai enne minema, sest tema järjekord oli parem. Et meil sellega täna õnne ei olnud. Sõit oli niisugune uue auto karjumine, et siin on nii palju elektroonikat ja pisividinaid, millega tuleb harjuda, et tuleb natuke ravida seda masinat, et lukuteil lülitanud ja vintsi väljavõtte ei töötanud ja pidi ootama, kuni rõhud üles lähevad ja niisugused väiksid vigu, aga lõpuks sai sõidetud, et kui millegi selle tehnilise probleemi taha ei jäänud. Teadsime, et see on kiire rada, et me selles mõttes ei läinud mingi suurte ootustega peale, et me teame, et meie auto on rohkem selliste mudaste mülgaste jaoks ehitatud, et ta kiire kraja peal nagu siin on, et ei tööta nii hästi.
ja eks ta näitas ka, et nii-öelda konkurendid jõudsid siin kiirate kohtade peal järgi, et meil oli eelis siis nendel pintsimiskohtade peal. Aga sõit algas siis hästi, kvalifikatsioon läks, oli neljandad, olime stardis, saime hästi minema. Esimesest august saime kohe esimesena jälle läbi, aga siis tekkisid väiksed viperused vintsiga, et vintsi nöör ei püsinud oma paiga peal, et kukkus nii-öelda sealt konksust ära ja kukkus auto alla mitu korda, et sellega pidime seisma jääma ja seda kohendama. Ja ülejäänud sõit oli suhteliselt stabiilne, et jälgisime kella, et kuidagi väga paljud ringe tuli, et sujus hästi. Et seal vahepeal tekkisid rohkem nii-öelda vintsimiskohti tuli juurde, et alguses oli nagu sõitmist rohkem. Meie jaoks oli esimene ringrada see, esimene kogemus, et meil muljeid väga palju ei ole, et mõte oli alguses peale minna ja vaadata, mis tulema hakkab. Jah, oli jah sama mõte. Oli jah plaan tegelikult, mõtlesime, kui on võimalus, siis lähme ette ära, sest vahepeal metsavahel tolmutas päris kõvasti ja seal kui said ette ära, siis oli ikka puhtas tolmuvabast ees, oli palju lihtsam sõita. Peale esimest tundi pidi hakkama säästma natukene, sest nagu näha oli, paljud autod läksid keema ja temperatuurid tõusid kõrgeks, et meie ka viimane tund iga ring jahutasime, et suur tänu siin toetusmeeskonnale, kes värsked puudalikud vett valmis panid.